eTshwane kubikwe izehlakalo ezilithoba zabantu abaphethwe bulwele bendeni i-typhoid. Iziko elitjheje amagulo athathelanako lithi lithole bona kunabantu esele balila ngendeni eNorth West kunye neWestern Cape. Umasipalata weTshwane uthi ulindele bona sande isibalo sabantu abazokuthwenya yindeni emvekeni ezako. We have sent a number of samples and we are awaiting the outcome, but we do expect that cases will increase. But we also maintain that there's no need for panic. Typhoid fever is curable. Umulwana i-typhoid utholakala emanzini asilaphazekileko, ekudleni begodi iyathathelana. Abantu baveza amazizo angafaniko ngokuqubuka kwe-typhoid eTshwane. Go bula dipompo, metsi a one a la masweu, so a re sa itse gore no re nwa metsi a mabjang, so it's better re no reka di-still water ko di-garageng, ga re na choice. Government must intervene gore before they supply batho ka metsi a tsamayang mo di-tapseng tsa rona, they have to gore ba checke gore a right na, because we are no longer safe due to gape le ka di-COVID ka mo ke malwetse a mangwe a tlang gape and a re affect. I-Rand Water ikhuphe isitatimende esithi ikambiso yabo yokuhlwengisa amanzi inamandla khulu wokuqeda umulwana loyo. Umasipalata naye ugandelela lokuthi amanzi mpini akakasilaphazeki. It's untrue that our municipal water or the water that's running in the taps in Tshwane is contaminated. That is simply not true. So we'd like to just dispel that myth and urge residents to watch out for formal communication from the city and not fake news from social media. Mphathiswa zibawa abantu bona behlisa amaphaphu ngombani i-typhoid iyalapheka.